Yo quería Sunkenron. Respeto a los mayores. Yo quería Sunkenron. Es el único que voy a reseñar ya. Es el de policías. Ya está, todo lo demás para mí. Todo para ti. Me No reseñes, o sea, hace una muestra de hola, ¿qué tal? No sé, que tenemos muchas novedades. Dani, yo tengo mi público, Tú tienes tu público. ¿vale? Tengo que contestarles. Ok. Cuando queráis, ¿eh? O sea, llevamos grabando 27 segundos. Así me gusta. Que saluda a su público. Saluda a tu público. Me voy a quitar esto de Batman porque está feo. Saluda a tu público. Por favor. ¿Puedes saludar a tu público? ¿No lo saludas conmigo? Tampoco quieres que sea tu público. No me toques. No me toques. No me toques. ¡Hey, hey, hey! ¿Qué pasa, frikis? Ya estamos aquí con las novedades. Una semana más. Me acompaña esta vez Hola. Dani. Que hoy va, parece a velocidad reducida. ¿Qué tal? Lo que suele ir él. Hola, frikis. Venga aquí, espero no molestar a su público. Que tenemos novedades. No hay muchas, es una semana con pocas novedades. Hola, Jonás. Y vamos a ser rápidos porque realmente concisos. poca cosa interesante. Nada, edición del Babilón. Dos nuevas novedades. Ahí las tenéis. Un sojo y uno más de la saga Una de Fate. Fate, de esta vez de Stay Night. Y la de Siempre habrá otra oportunidad. Me toca. Te toca. Kingdom, serie policíaca. Policíaca, muy buena. De la época de la restauración china. No, de tu público. Allá casi Triangle. Ya el número 2. Lo que les gusta a ti y a tu público, ¿eh? Sí, Ya sé yo por dónde vais. sí. Es lo que se vende ahora, Dani. Ya. Eh, Ok, sigue. Es lo que hay. Es lo que hay. Asúmelo. No. Coña, la otra librea. No. Otra, bueno, mira, tenemos más Claro. cositas. Maravilla, Boichi. Un poquito de fanservice, ¿vale? Pero dibujado de una forma maravillosa. Seguimos con ese tío que se va a buscar su amor y acaba siendo jefe de la Yakuza. ¿Qué puede salir mal? Se van a entrenar a la montaña un templo budista y pasan muchísima hambre. Muchísimo Últimamente, si os hambre. dais cuenta, todo va de macarras. Bueno, y de series policíacas. Y Love, Macarras y policíacas. tenemos macarras y Love por ahí. También. Venga, dale. Eso ya más para adelante. 6 Hello to Blackjack, tomo 5. De Sekai. Edición super guay de Sekai, que además nos sigue metiendo una postalita en cada uno Y de un los tomos que nos marcapáginas. mandan. Pero los marcapáginas no los podemos meter porque sobresalen y se acaban perdiendo. Pero lo tenéis que pedir. Pero si no lo pedís, os damos todo cortesía de Sekai. Give my record. Ya no se llama así. ¿Veis? Como podéis ver aquí participamos todos. Aquí mucho, no tal, pero luego los Pero es vídeos su poca público. gente. No, pero es su público. Oye, yo salgo en todos. Aquí Muy vais bien. rotando todos menos yo. Así me gusta, venga, sigue. ¿Eh? Vamos por Norma. Que se nos va el vino en catas. Norma, versiones Kanzenban. Helsing, con la edición esta coleccionista. Muy chula, ya lo sabéis. Y la otra, El Fadieta, Bueno, el Fadieta serie que creo que no está funcionando como Norma esperaba. a ver, valor de lo que va. Una comedia. Picantona. Sí. Apunte de vanitas. Estamos 8. Seguimos sin tener el 1, el 2 y el 3 porque no está reeditado. Déjame eso, no me quites esta maravilla. Seguimos sin tener tomos 1, 2 y 3, pero bueno, tenemos todo lo demás hasta el número 8 que sale con otra novedad. Sonen. Mira, los coge el 3 el 3 para que no se Sí, porque nos está quedando todos. Five Force, nuestro bombero favorito, número 22. Las dos reinas ahora mismo de Norma. Chainsaw Man y Jujutsu Kaisen. Ahí las tenéis. Es su serie favorita. De mis series favoritas, sí, las Sí, quintillizas. serie favorita. Número 10. Además, llega un momentazo que es cuando se van a Kioto y Bueno. pasan muchas A cositas. lo loco, Kioto. La fiesta, la que se pegan en Kioto. No, Siempre todo los de Tokio siempre se pegan a la fiesta en Kioto. Todo bien. Más romanticones. Tenéis de la misma autora de Buenos días, Bella Durmiente. Podéis elegir o el pack de iniciación, que te sale 16, para empezar con su nueva serie, que sería esta, una enfermedad llamada amor. O lo tenéis suelto. Y las dos vienen con postalica. Y ya acaba una serie de las romanticonas, nuestras preciosas conversaciones. Se nos va una. Oh, bueno, Número realmente 7. se nos van dos porque Metamorphosis Boy Love, la serie que trata sobre la historia de amistad magnífica y maravillosa de esa jubilada y esa dependiente de tienda Otaku, termina. Siempre Nos recomendado. dice adiós, es una maravilla, tanto por el dibujo como la historia, que es tiernísima, adorable, todos los personajes, y ya tenéis completa 5 tomos. Y saca lo que has escondido. Eso. Es lo que queda. Después ya de 3 años. No sé si lo sabías. Es que vamos ¿Lo al estás día esperando con o no? Japón. Vamos al día con Japón. Entonces, cuando vas al día con Japón pasan estas cosas. Yotsuba por fin sale, número 15. Número 15. Y adiós. Y ya estaría. ¿Está? Adiós. No, Acabó. no hay muchas cosas, así que. Adiós. ¿Qué te cuentas? Bien, pues nada, aquí
joder, cómo gritáis. Ya. Mira, ella está grabándome, haciéndome el aparte, que es las pildoritas, la escena post créditos de los vídeos, soy yo. ¿Eres las escenas favoritas de Marvel? Hay gente que se ha bajado YouTube. ¿Tú también tienes en tus el fans? móvil Solo para verlo. ¿Tú también tienes tus fans, no? Menos tú, Dani. Todos No, tenemos está nuestros bien. La princesa.